Did you know this song was recorded in Bangla first? And now I thought to bring both the worlds together. So let's go. हम क्यों शिकवा कर झूठा, क्या हुआ जो दिल टूटा, शीशे का खिलौना था, कुछ ना कुछ तो होना था, हुआ কি হলো, কেন হলো, কবে হলো জানি না, শুরু হলো শেষ হলো, ও কি যে হলো জানি না তো, কি হলো।